San Meánaoise ní raibh árán luas gan ann a chur sachar leann a bhí ag follant le pian. Ní raibh péidetric ann a dínte don bháthair cat a dhéanamh nuair a bhí a níonán ag gáil a níthe a fad. Ní raibh cágas ná tríoracha ann. Ní raibh ann ach instinct, agus bhí plandaí ann. Ba mhinic a úsáidigh an póca. Thug síolta an póca triúma agus uisce a gcomhirteadh orthú de coction. Tugadh bunne póca leacht túbán a tugadh do leanaí chun iad a chur ina gcaileag deire. Sulla doisiim am rutamháin ort. Fág síntús ionas go bhfeasfaí Mheánaois. Bhí spanóg go bháin go leor chun an cuine a chur ina thost. Déadach dhá cheann an leann a chur ina chabhag a níthe fad. Uaireanta bhí an póca ró fabba. Deas sé I ngairdíní baile iad imeall na páirce faoin bhall. Níor chosann sé pingan agus thug sé tarrag a bhí ina chláánú do go leor. Mar nu nach raibh ach pian, ochras agus tuirse sa teach, bhí an post ina só. Fiú mar a raibh sé go thomláin sa bháirte. Ní raibh is ag na máracha cat a bhí in ópiad. Ní raibh is acu an fochail andúil. Ní raibh is acu ach go raibh an póca ag opair. Bhí is acu sin ó na máracha, agus iad siúd ó na máracha. Seo mar a cur éalas rá nach raibh scríofa in éon leabhair, ach bhí is ag gach duine I cleachtas. Ní hábháin leanaí a fuair bunne póca. Tugadh é freisin do líne fásta, le fiacail a bhí ag lág, agus ag cur pian, le briste, le brúteocht, nuair a bhí an cort ag casa le fioras. An sin ba an póca an t-aon tarrtháil. Ach déadach an rud a bhí ina bhálú a bheith ina deire freisin. Síolta mícheart, de coction ró láitir, cónlacht ró lag. Chuí go leor leanaí a chalag, agus níor dhúsí siad a ríis. Bhíní na tuismhéirí mar hall dé, ach in airide déadach an spanóg de thost a bheith ina locht. Í raibh drochchail an planna póca. Bhí sé mar chuid den saol, déadach cosúil le arán, uisce agus tíine. In gach teach bhí mála de focaí trimethe. I cúbhne gach ná bhí cúbhne céimhéad a chuirlis, únas nach rómhór. Ach níor éirí I gcónaí. Is scannaróil seo aniu, ach bhí sé ina gnáthhéal an sin. I saol gan cuairim sláinte, gan cágas agus gan eolas cágasíochta, rinne daoine an méid a déadfadíis. Agus bhí an foca ina íontas ná dúirta dámh. Íontas a thug tost, agus bhí an tost mar a tharla níos luachmhara ná an séad. Ag nach srábhaile bhí a lagad ban amháin a raibh níos mó éilúiseici ná daoine eile. Bhí is eici cén luibh a bheanach maidin, agus cén ceann a bheanach ach ag lán na geolaí. Bhí is eici cat a dhéanamh de coction le haghaidh fioras, cat a dhéanamh le haghaidh luí seol, agus cat a dhéanamh le haghaidh pian an amama. Níor chúisí chug an eaglas cho minic le daoine eile, ach chug a teach. Tháinig daoine níos minice ná mar a tháinig siad chug an sépéal.
dós siad rudaí éagsúla fuaithe. Dúirt cuit acu gur ban bheith í. Dúirt daoine eile go raibh sí rógáir don phorais, agus go raibh sí ag caint le plandaí. Ba Luibheanna í. Bhí isací na duilleoga, na fréamacha, na decoctions, ach níor ólam sí iad ó leabhair. Ní raibh sí an ann scríb. Bhí an telas ina lábha, ina súla, ina bhfolach. Cuireadh ai ó mámo go glóin. Dibhnathe I cleachtas, ní a bhocail. Is í a thug an decoction de wormwood don ná nach raibh an ann an tarrtháil a diompar a thuille. Is í a Leigheas dóiteán le decoction de plandaí. Is í a chumal bhfolach leanaí a bhí crampa le pian. Ach uaireanta thug sí luibh freisin, a raibh aislingaí faoi mhearamh, nó faoi spéir lasrach ina dhiaidh. Bhí isací éifeacht na póca, an luibheanna, an rúta, an cosla agus an saol. Bhí isací cé bhéad a thost chun sochar I dhéanamh. Bhí isací cé bhéad a thost chun duine a aistriú chug stad eile. Ach níor bhíonn sí I gcónaí cat a bhí á dhéanamh aici. Mar uaireanta ní raibh éitiré a bhíniú agus chur sé sin acla. Bhreathnaí na sagart bhná den sóirtin le amhras. Dúirt siad go raibh siad a gcí chuc déthe eile. Go raibh cuachtaí acu ón déal. Go raibh siad ag déanamh rudéigean nach tughfadís, ach níor éitirló iad a chaithfh amach as an srábhaile, mar gur tháinig siad féin go ciúin nuair a thosaigh rudéigean a chur pian orthu. Ní raibh an luibheolaí ina cailleach, ach bhí sé go leor go raibh duine éigean mar sin irthaí. Bhí sé go leor go bhfuair leanmh bás tar éis a decoction. Bhí sé go leor nar chairid sí le duine éigean. Agus an sin bhí an tine gar. Bhí an telas a bhí aici cuachtach, ach ní raibh cosint bí aici. Éon déimhniú, éon leabhair a déitochaí a choisint. Bhí sí ina héanaar le mála de chumú, tarrtháil Luibheanna, agus súla a chonaic níos mó ná mar bechóir dóibh. Agus cé gur thábhail sí go leor, níor thóg éon duine sé covertidí, mar bhí acla dhéine roimh bhná a raibh níos mó álas acu ná fíor, agus bhí acla an aclas orthu siúd nach raibh siad in ann a rialú. Bhí an phorais dorcha, ach bhí sé níos dorcha fós is smaointe an duine. Bhí bia san phorais, úla fianne, ciara, fréamhacha, ach bhí beacán ann freisin, beocha, lia, le cosa tunaí agus copainní cosúil le hataí angel. D'á siad in áiteanna tais, áit nach raibh deire le ciamach, agus ní raibh an ghrian ag dul tríd na duilleoga, ach I feagnóméid. Don ermiúr bhí siad ina teanta siimplí leis an anbrach, don síolta ina uirlis, agus de dhaoine áirithe ina tícad éon bhfolach chuig t-aon eile. Ní raibh cinceap na hallucináidí ann, ní raibh an focail psychedelic ann, ach bhí isig dúine na fenomén a límis oran inis. De duine éigean beacán olc, agus thosaigh sé ag rá go bhfaca sé an díal. Dinis duine ile go raibh sé ag caint le na bháthair a bhí maraibh. Rith leanaí
timpeall an trábhaile, agus rinne sí gáire cé nach raibh éon duine ag insint scéalta grín. Agus an sin rinne siad cuioine gan húis, agus chuaigh siad a chola fed 3 lá. Deas bacán I bhforaoisí na Polainne áirsa. A gan inis go bhfuil psilocybin iontu. Bhí siad seo I measc rudaí eile, capel agus twarjosci. Ní raibh siad cuma contúirteach. Uaireanta rinne botún ortha le king inite, ach ina dhéir sin aithríodh an domhan. Stop an tom a dul thart. Bhí na guthanna níos áirde, bhog na scáthanna, cé nach raibh éon duine ag teagall leo. Dí cuite acu iad ganna is dómh rinne daoine eile t'aon. Bhí is ag na Luibheanna plandaí den sáirtin. Bhí is acu tar éis ile thuúcháin chuí go féidir níos mó a fheiceáil. Is féidir dul isteach I stáid ina labhraíonn an duine, le dia ná le rud éigin a dhéanann ligeannéir go dia Sa tradiisiún béal tá scéalta faoi bhringlóidí a tháinig tar éis beacán fian a ithe. Sna bringlóidí seo, thug daoine cuairt bheiribh, deite siad thar an bhorais, chonaic siad páirceanna lasrach, ná ban bhean a dúirt rudaí nach féidir a aithre. Nuair a gúsa siad, ní raibh siad de gcónaí ag cuineamh gach rud, ach bhaigh siad go raibh rud éigin aithithe. Níor thug an eagla sé seo, ach ní raibh si an ann a bhíniú ach an éiread. Nuair a hit duine isteach I transa, tugaigh sin mead cheilibh. Nuair a rinne duine árán I teanga anafnuid, tugaigh cuireadh do hagart, ach níor fiafraíodh catadí sé an lá roimhe sin. Níor cuireadh beacán san áireamh mar bhí, ná mar Leigheas. Bhí siad rud éigin atharthú, rud a thug an nádúr, ach do roinnt amháin rud a dteaghlaigh éalas, misneach agus uagnas. Sa forais dorcha I raibh an duine ina éonar, fiú mar a raibh éon duine eile ann. I raibh gach planda sa Mheánaois chun Leigheas. I raibh gach ceann sa bháilte. Níor thug cuid acu físibh. Thug siad tost, ina raibh rud éigin eile ag tosú. Rud éigin nach raibh den domhan seo a thuile. Luailh dú, planda le duilleige gruagach agus bláhanna corca. Dá sé immel na páirceanna cais bóghra, uaireanta in aice le sépéal bhaca. Seachan daoine go leathan cé nach raibh gach duine. Luibhe thug tar éis ullthúcháin cí, díomhín domhan, crí, leathanú na nálsaí. Ina dhéir sin, stop an duine a bheith ina duine féin. Dúirt sé rudaí nach tugfach sé. Chonaic sé aithne strandséirí, uaireanta chúla sé guthanna, uaireanta árán, bíalan dhéanjazáha. Planta ile níos contúirtí fós, a dúachtar uaireanta clog an díobhail. Bhí bláhanna móra bána agus bfolach láitear aige. Déiteach duilleige éite a bheith ina chúis le halúcaniú géir. An taistú chuig domhan ina raibh na teireannacha itir an réaltacht agus an briomglóid go hiomláin blurred. Rí dúine ina dhia fut an trábhaile. Rinne siad scríodeal, go raibh siad ina néan, go raibh siad ag dó, go bhacha siad dia ná deabhan. Bhí is ag na Luibheanna plandaí den sort sin, ach níor úsáideach iad go mbear gabhanta. Níor tugaigh do leanaí, níor cuireadh le taidh. Ba seo deascannach, ba elas an teirean itir Leigheas agus dríocht. Dúsáidim na áirithe iad chun iad féin a chur trans,
chun láirst leis na maraibh, chun freacmhrí a fháil nach féadach aon duine eile a chlosisteal. Críochnaí go donna go leor de na cásanna seo, níor seas an cónlacht. Fuair duine bás le fioras, ata, le súla a bhí ag féachant ach nach bhacha rutabí a thuilliú. Ach níor lí aon duine ar seo rótháilig. Dúir siad gur pianós, ná córa, ná droch spirid a bhí ann. Ní raibh is ag an eaglas muid sna plandaí seo, ach bhí is aici ar an ngéfachtaí, agus bhí acla irtí. Bhí acha irtí roimh na mná a raibh is acu conas iad a bhailiú. Bhí acla irtí roimh na dúine a tháinig ar ais ón fórais, agus a dúirt nach raibh siad mar an gcéanna a thuilliú. I próisis na cailleach tugadh na plandaí seo chun cúbhne go minic, go raibh siad ag trúmú go rónda, go raibh siad ag cogarnig dríochta, go raibh siad ag cimilchiad féin le intman sa dag, go raibh siad ag eitilt san air. Ní raibh siad seo ina scéalta féri. Bhí na intman seo ann, déanta as saile Luibhe agus róndíomhre. Cuireadh siad ar an ghrachan, tháinig siad isteach go moll, d'obair siad ar fed I bhfad, thug siad isteach I stead ina raibh an teireann itir an corp agus an tamam cótónaí le gréasan t-aon awa. An raibh siad ag eitilt I nárara, nó an raibh siad ag féachant orthú féin ag eitilt. Níl is ag aon duine inise, ach tá na taifid fágtha, agus fásam na plandaí fós sna háitina céine. Ciún. Sa Mheánaois ní raibh alcoil ach deoch. Bhí sé ina uirlis, ina lasatach, ina deascanamh, agus ina aram. Bhí cuacht aige a bhí ag brá ar an méid a bhí intasleachta ann, agus bhí gachrúd intasleachta. Nu nach raibh uisce glan ag an fermar, thóg sé béir. Nuair a bhí scort nach tín, fuair sé glenne de tincture searamh. Nuair a bhí ban ag géirí ginmhilleag, chuaigh sí chug Luibhealaí a raibh buidéal dorcha aici, síolta le héadach agus ceangailte le sreangám. Taobhistí bhí níos mó ná alcoil a bháim. Cuireadh Luibheanna le vodka. Rúta, piobar, coslic, saoile, poppy. Níor heastaí ó Luibheanna a ní raibh na meánach scoite ón domhan. Rinne siad iarracht teagal leis an taobhistí. Uaireanta trí airní, agus uaireanta le cabhair plandaí. Nach dúchfidís a néfacht, ach go mothadís. Níor ceiste siad a raibh sé fíor, ceiste siad a raibh sé ó dia. Ní raibh cágais ar an bord tuatha, ní raibh pilíní, ní raibh éideis, ach bhí Luibheanna a bailí de lámh, a riamh ar an dian, a cuireadh I málaí lín, agus a crochog faoin ústeireann. Bhí a anam a úsáid agus a ambalatha ag gach ceann acu. Agus déitoch gach ceann acu Leigheas ná dòchar a dhéanamh. Ní raibh rachtan ag na fermarí ar dheachtar. Gach pian, fioras, fuilliú agus galar an anama a léir siad leis an méid a dhás timpeall. An fiolón ar féisteanna agus droch bhrunglóidí an Valérian ar chríomhúla, an sé ar gcinneoithí mná, an mandrach ar chála, an lolach agus an henbanna. Ach a bhain a gasna tromchúiseacha, mar go raibh a ngéfacht cosú le líne tunaí itir ciúnas agus bás. Dí raibh crunneas ann, dí raibh éanad dálag ann. Bhí gachrúd bunathe
cúbhne agus hatí. Bhí isig an Luibheolaí cé bhéad duilleog a bhí le sáthí chun an pian a stoppa, ach ní raibh éasacha cé bhéad a bhí go leor chun an saol a stoppa. Bhí an cleachtas contúirteach ach riachtanach. Go é díag an srábhaile níos tapúla. Bhí éificht síocach ag go leor de na Luibheanna seo. Cúis siad sachar, bhain siad an mothú amach, d'fhág siad briongglóidí aisteacha. Ach ní dúirt aine faoi andúil. Í ceistí aine conas a ibrian an intin. Í raibh ach rud amháin tábhachtach. An raibh sé ag oppar agus cé chu tappa. Chuaigh daoine chun epre tar éis insile. Bhreith me ná páistí tar éis insile. Chuaigh páistí a chála tar éis insile fréamhacha. Ba sin an saol léithúr. Ní dríocht, ní alc, ach marachtáil. Ach chuaigh cuit acu níos faite. Rinne siad meascán luibhe. Rinne siad turragnamh, agus an sin ó lé simplí tháinig rud éigin níos mó. Rud éigin a thug níos gara don teirean. Bhí Luibheanna gach ácáid. Le haidh brethe, le haidh báis, le haidh beníise, le haidh fial. Bhí Luibheanna a doscail an crí, agus cinn a gún an béal go deá. Ní raibh an focail drugaí ann, ach bhí an ciúnas tar éis an insile. Bhí an gáire gan cúis. Bhí an oíche tar éis nach raibh éon rud mar a bhí roimhe seo. Í raibh gach briongglóidí síocháanta. Í raibh gach físí le ana angel. I contas agus I taifid cuairte na Palainne Meánaoiseach, tá cur síos le feiceáil nach cosúil le héin briongglóidí ná le héin lagú. Is cosúil le rutaigin a gláfamis halliúnáid inniu. Is cosúil le agla. I ceann na contas túthe, taifeadadh gur chonaic ban figiúr gan aig ag teachtasteach plí mhoras a teachan. Dúirt sí go raibh deatach ag dul isteach ina béir, cé nach raibh tinne ann. Rinne a páistí cuine, ach níor cúla sí a ngú, ach a crí féin ag búla. Nuair a haimid sí ar ais chucu féin, dúirt sí gur córa a bheann. Nó bhéidir pianós, nó bhéidir rudaigin eile. I cas cuairta eile jimhní go rí fear nacht ar an bárc, ag scríadal go raibh an talamh ag dó. Dhearrig a bhean go raibh sé ag ól Luibheanna an lá roimhe sin. Í raibh éon cúbhne aige a féin, ach níor ceistí an cuairt cat a bheann, ach cén fá ar scríate. I teafid na mán a cúisí as dríocht, is minic a airtear an patrún céanna. Láiríonn siad faoi bhriongglóidí ina raibh siad ag eitilt harmóniéir, faoi bhuhanna a tháinig san oíche, faoin saoisiú os cionn na foraoise, faoin teas ar an raim. Cé go raibh an tinne fuair, láir siad go bog, láir siad le hagla, ach freisin le cínteacht gur tharla sé seo. Níor cuair na himscrúdaitheoirí ceistena faoi Luibheanna, faoi ionseoirtí, faoi cat a dtí siad roimh choplach. Níor ceistí siad ach an rá siad a gí chun dé, agus an bhaca siad an diaal. Í raibh físí amamh, bhí siad mar cuid den taithí. Uaireanta haimid siad san oíche, uaireanta I ngeallar, uaireanta tar éis de dhuine rud éigin a oíche,
nár cór dó. Ach beag bean an gúis, hí gné amháin I cottin ag gach fís. Bhí sé ina éonar. Iar féidir é a bhíniú. Iar féidir é a chur síos go hamláin. Iar féidir é a dhéanamh dearmad. Nuair a dúirs ban gur chonaic siad tinne I súla a cóirsa, bhí is acu gur raibh rudaigin mícheart. Nuair a dhearrig fear gur chonaic sé a charp féin ó hús, rinne siad gáire. Ach ní dóistéine nach raibh sé in déanta, mar bhí isig gach dunne éigen a raibh sé tarlathe dó. Bhí físí mar cuid den daun, an daun céilte. Gan anam nach raibh éon dunne ag géirí teagal a dhéanamh leis. Ach a bhí ann I bhríonglóidí, in inseoirtí, sa chiúnas itir focail. Sa Mheánaois ní raibh an dochtar a hochraí cad a Leigheas agus cad a bharraig. Sochraí trí cheans, trí hathí, uaireanta trí cinniúint, mar go raibh an teireann itir Leigheas agus bás tonaí. Chó tonaí sin go raibh brín a bháin rómhór, éon géig ró láitear sáthata, éon leanath ró leg. Bhí Luibheanna I ngach áit, I ngach teachan, ar gach shelf, I ngach lámh de bhein, a bhí I gcéirí cabhrú. Ach déitoch na duilleige céine a bhailligh an tinneas cín, stop a chur le buile an chrí. Déitoch na fréamhacha céine a chur sochar, an cófias a bhint, agus níor féidir le héin dunne seo betúr. Ní raibh siatalan ag an luibhealaí, ní raibh scála thomaseici, ní raibh eici ach a súla, a shrán agus a cuimhne. Cé bhéad a thug an bháthair, cé bhéad uair a chabhraigh sé, agus cé bhéad uair a rinne sé dòchar. I dúra go heachta, mar nuair a chuaigh rudaigin mícheart, ba I an bhein a bhí ciúntach. Ní an luibh, ní an nádúr, an bhein. Ní raibh níomh ag teastal chun gníomhú láthrach. Uaireanta dul dunne insealadh gach lá, go dtí lá a bháin nach raibh sé dúiseach. Uaireanta fuilliú, uaireanta stop sé ag caint, uaireanta rinne sé dearmad ar a anam, agus níor ceistí éine cén fát. Dúra gur seaníis a bhí ann, nó pianós, nó seans. Bhí an telas prathiciúil, a cuire ar aghaidh go bog, ní go hart, ní os cór stranchéirí, ach ó bháthair go híneann, agus uaireanta trí cheans chug dunne éigen ile. Ach bhí an muinneáin gan, mar is féidir leis an méid a Leigheas dòchar a dhéanamh freisin, agus is féidir leis an méid a bhí le tabhairt catla, bás a thabhairt. Nuair a ceisní luibheala cá as a raibh is acu cat bechóir a bhailiú, dúir siad go raibh siad ag mothú, go raibh an gléasra ag láist lo féin, go raibh an grian ag taspáint dóibh. Ach ba é an írinne ná gur bhain go leor acu tríal as iad féin, ar anafathe, ar dhaoine ile, agus gur ólam siad pian mar éin le físibh. An rá na Luibheanna ina ngearrafan. Se ochamháin I lábhan na naine a bhí éileas acu a teanga. Dó siút ile bhí siad ina chiúnas gan deire, ina tireann nach bhéadfaí a aisiompú agus nach bhfácaigh éon rian. Sna hamanna nuair nach raibh antabhathe ná maundianna ann, bhí luamh I nach rud
agus I rúdar bé. Agus ní raibh an ceist an mbeadh sé ag opair, ba é an ceist an marafa. Ní raibh éon lá amháin I rimi Luibheanna as saol na naine. Ba phróise sé, hiún, mal, cosúil le páirt atá ag fós. Uair amháin bhí is ag gach ban cé na plandaí a bhailiú. Bhí is ag gach fermiúr conas a bhfolach insealach na pialón. Agus an sin thosa siad ag agla, agus ag nára, agus ag déanamh dearmad Stop an tuileas a chud aig. Thosaí na leabhalacha a riamh witches, ghlach fíor le Mheánaoise. Tháinig an luamh chun bheith ina creideamh. Agus iad siúd a bhí réalas acu fós. Bhí siad ciún mar bhí agla orthú go gcuirfí cús orthú. As níú, as tríocht, as heresy. Níor hatsin an eiclis leis an méid nar thug sí. Dá bhrí sin, in ionad ceistú, thosa siad ag pianósú. Dútear leabhair, dútear plandaí. Uaireanta dútear dúine freisin, agus an sin tháinig na cágasíochta. Tháinig na pianí. Tháinig na focail a bhfuam níos fearr ná insealach, níos fearr ná fréamh. Bhfuam siad nua amseacha, ach níor imi na Luibheanna, ach ceil siad iad féin. I dtarrtháil na seanmháthair, I leabhar nótaí sean, le nótaí, I málaí, ar an dian agus I gcimhne an duine, nach féidir a ggó cho héasca sin. Sa lá atániu, pámaigh fillig orthú go máll. Déanamid si a sáthí a ríis. Úsáidimid bhealairíonn a ríis. Sruchamid a ríis an méid a ásan I neice leis an teach. Ach ní líimid Drugaí agus ní labhramid faoi ísí a thuille, mar aniu is forlíamach seo. Aniu is teiripe bhalartach seo. In ionad uachtar lolach, pá ballam luibhe agin. In ionad pialón héisí, pá istóscan le haid catlata. Darí na hemneacha, ach bheann na plandaí mar an ceama. Fasan siad sna háit na céine. Mus rud gur tháinig tú chomh fada seo is buchas leat. Cilíonn sé gur raibh rud éigean speisiúil agat. Cliteáil síntú, mar go mbeidh níos mó de na scéalta seo ann. Agus má tá nóméad agat fós, ránaí ceannachú seo an scáileán. Is písa opair bheith gach ceannachú. Daríire, seiceal tú féin.